DC ni bising kwlaijak, chwng Dotmura para phaijak chini takhuk Manoj Debbarma no nainani bagwi. Bini bisma baimani 2021 ni simi. Hwnkhe bono to chwng kunu na kunu babe chubawi tongo, hai phano phaiwi nogo direct malai phai maya jora kwrwini bagwi. Tini chwng sarigo hinphano tabuk bini nogo phai sokpaijak. Hwnkhe bini bismani bepar rok sai mankha. Hwnkhe bini Aadhaar active wngya khuni bagwi bono chwng bata ri maya wngwi tongo. Hwnkhe phainai budbar ono Hejamara o tabuk jehetu bata, chini Aadhaar sapta waisa Hejamara block o bo chwng bujagwi mano. Mohanpur SDM office o thana nangya, hwnkhe bono adino chwngno bini thanani phainani bebostha khai rinai tei Aadhaar active khai bini batani bebostha khlainai. Hwnkhe chwng bono tini kwchangma jora ba bono blanket bo kaisa pai ri phaikha, jate kwchang phano bini o kwchangma katinani bagwi. Hwnkhe chwng omo hai khe chwng kwbangma lukurokno no je mansak bini baithangni hoite chwng chubawi tongo. Government ni hoite to chwng chubawi tongo, hai phano chwng baithang bo chini YTF chini o jaga kwbangma chini adong rok, chini Ador song, chini Utpol song rok chwng o jaga chini o amchaio chini Hejamara block ni bisingo je je osubida tongnai rokno chwng bahai khe borokno chubai man chwng chubalai tongo. Sir, bisi kaitham romwi bo bahai khe thuyamo kwlai tongkha. Tamo main bini ta bo tamo wngmani? Bo actually kaham no tongmani hwnkhe bini kisa sorio problem tongo. Hwnkhe chwng khnakha je buphang sakani kwlaiwi bini o bisma baimani kok. Hwnkhe tabuk chwng nainai bono bahai khe chubai man tei bini nukhungno bahai khe chubanai, norok phataro nugwi mankha na chwng bono PMAY hoite kaisa nok tangwi rijak kha government ni hoite. Hwnkhe bwsa bwtwi rok tongo na? Hwnkhe bongni bwsa bwtwi ni bepar bo chwng borokno seriously naiwi bahai khe borokni pora sona agogwi man abo chwng naikolnai. Bisi kaitham romwi borokno bono sabo tangwi charwi tonikha bo? Abo khe norokno na nukhung, bini nukhungni borokno samung khlai charwi tongkha. Tabuk hapangni phaisingtwi bo bahai chubamung teibo kotor. Hapangni phaisingtwi chwng borokno tabuk bhatani bebostha rok khlai rinani bagwi no o Aadhaar non active wng tongmano. Chwng Aadhaar active o phainai budbar o khwna Mongolbar, Soni Budbar ni bising khaiwi bini je handicap hisabe 60% jehetu bisima baijak, 60% above hwnkhe no chwng borokno bata riwi mano. Hambai. Nongno kisa chubachu naikha. Aswk bwsarok porwi twlangno bo ano chubachu naikha. Hwnkhe aswk tabole aswk kam kha, bwrwi rokno masa kam kwrwi bile. Hwnkhe aswk ang bukhuk chubachu naikha. Hwnkhe bwsano bo kisa porina nango, bwsa bo thikno na chwla masa bwrwi masa. Bwsa chwla khe school thango, hwnkhe bwsa bwrwi khe thang tongo, berai tongo. Hwnkhe abono bwsarokno kisa porina nango, hwnkhe bai tabuk o bisima baino bwsa twlangna nango, hwnkhe abono kisa chubachu naikha. Sir tong tamo khaimano ari. Tei minister sir to phaithung paikha, bole nono tini tamo chubamung ba, chubana bagwi tamo kok rok ri kwlangkha? Aboni oko sir kai bata rok bebostha khainai hinta, hwnkhe bini ada to thwijak, hwnkhe ada thwijakno budbar o mwthangno phari chwngno sai kwlangkha sir kai. Hwnkhe mane bisi tham wngkha na? 3 bosor wngkha. Hwnkhe aphuru rogo le norok sak ham nok rogo, sak nai nok rogo twlangwi rok hospital rogo? Hwnkhe twlangkha sir, hwnkhe twlang phano hwnkhe bono hospital hai kaino bono hospital haima baksa bini hwnkhe bono yang tal tola o kaisa, o mai kuthukma jaga o kaisa bui ha bui sa oro twlangkha, ekbar twlangkha. Hwnkhe ekbar twlangwi no bo aswk mankha, hwnkhe oro ni hoite no pura kwsa lala ha tangwi pura mwsani hakora hai bugwi kwsa kaklai thangbai kha, hwnkhe khe phano hoite hwnkhe bono teisa hari non teisa hai jaga hamri hwana ang hinwi sapo. Hwnkhe bo teisa thana mung jakmani aphuru hwnkhe no bo thang si maliya, kwsa thwi khikrok khakhe no bahano jono kaklai thangbai kha. Hwnkhe mwtai rok bo nari kha, hwnkhe nogo bo doctor tisawi suchi rok rilai kha, takhuk bukhuk rok chubai ni, takhuk phano chubai lai kha, kamini borok bo chubai kha, hwnkhe abo suchi rok rikha, hwnkhe lokai kamini borok rok khairok jagwi bono hai nai kha, kaka phuru khai hai nai kha, bono kaisa jaga o, o bithi no mano mo sachi kwlai belai hinwi sao, hwnkhe o jana chwng rutugwi thangkha, hwnkhe o ja haiwi bono bithi rok riwi se bo tabuk banchiwi tongo, hwnkhe bo thwi se thangkha mo, bono bo jotono uanajak bai kha, kamini borok rok uanajak kha, tei pore phatarni borok rok uanajak kha, bono mo hai khe bahai wngwi thangkha, kha ma sinjajak, amo bahai khe twi rok wng thangkha hinwi bono bo kwbangma borok bai uanajak bai kha, kwsarok pura bo golong balong thangkha, pura buphang kotor kotor rok chak bai kha, abono ang somino buini himno hai khe no ang dibor baisa phung baisa khai ang somino bithi no hul hulwi ang ma rwo daily daily no o sal kwlaima bithi no. Amo ayang bo manaio, amo naima thangkhe 6ta ni simi thangkha khe 5:30 o se sokaio. Bwsa bai, chwng babu bai kene mang diri diri no thangkha, buino pura twi rina logi mana ba. Bini a kwsa hamna se, bini 1.5 bosor nangkha, paka 1.5 bosor nangkha, bini a khikorong kwsa hamna se. Hingkha hingke mane bo bahai khe bwdwi khe buphangni de kwlai kha hingkha? Thudri sakani kwlaio, hingke adini saljak abo phago mas o kwlai ta. Ba phago mas o ihi tisa kwthang bo sadi kaisa tongo, bo Sonjit hinmani sadi. Hingke bono mamung songno bo naiphaikha. Hingke ang bo bono thundri rok ta paidi rok hinwi hinmani bo ban kokno khwnaya. Bo bo malainani tongo ya ta. Hingke thundri rok kha tongwi kha. Hingke bo oro kisa bokhorok mihima gwnang tong le, hingke aphuru bithi bo chalaiya ta. Hingke bol bithi chai se mankhe tongma hingke. Hingke bo romna naikhe rom se malaiya pho. Hingke no bui ano khobor riphai bai kha ta, nini bwsai kwlai tongkha bele, hingke ang thangba pura lengjak se, hingke no bono GB lare tlang hwnkha ta, hingke GB lare tlang hwnkhe no, hingke rang puisa bo kwrwi hingke sir aswk wngkha. Hingke tabuk minister sir nokno je chubana kok riphaikha. Minister sir to chubana kok rwkhaikhe. Bono tamo hambai rok yapharna muchung? Bono ta ang hamari kaham no ang rina muchungo, bo kaham wngthung ta sir bo. Nini mung khai? Ani mung khai Sanjana. Para bo jaga o? Ang para, chini para khe Nolchabari nang kaijak phaikha. O para se, o para. O para khe Rotmora.